Нам улууһун киинигэр бэһис төгүлүн Чөл олох фестивалэ ыытылынна. Тэрээһин Нам улууһа Чөл олох общественнай хамсааһын тэрийиитинэн барда. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Эдэр көлүөнэҕэ аналлаах фестиваль Нам улууһа чөл олох иһин общественнай хамсааһын тэрийиитинэн сыл ахсын киэҥ программалаах ыытыллар. Ол курдук бу сыл араас үҥкүү-көтүү, уруһуй конкурстардаах, чөл олохтоох оскуолалар кылаастарын анал наҕараадалааһыннаах тэрээһиҥҥэ улуус киинин үгүс эдэр ыччата көхтөөх кыттыыны ылла. Олус элбэх мероприятие бүгүн. Инньэ гынан олус чаҕылхай уонна бу биһиэхэ оҕолорбутугар бу кэнэҕэскитин сөптөөх суолунан баралларыгар араас дьалыктартан босхолоноллоругар көмөлөһүө диэммит биһиги эрэнэбит. Тэрээһин устата тустаах специалистар араас мастер-класстары ыыттылар, итиэннэ чөл олохтоох дьиэ кэргэннэр оҕолорго анаан бэйэлэрин сүбэлэрин тиэртилэр. Онтон фестиваль биир интэриэһинэй түһүмэҕинэн ыччат социально-психологическай өйөбүлүн киинэ ыыппыт асфальт уруһуй конкурса буолла. Сылын ахсын биһиэхэ былаана День телефона доверия диэн биллэрсэк. Ол чэрчитинэн былаана улууспутугар биир нэдиэлэни быһа телефон доверия чэрчитинэн мероприятиелар буоллар. Ол эбэтэр оскуолаларга классын чаастар, ону курдук психологическай трениннар. Биһиэнэ була сыалбыт сорукпут диэн булан оҕолор биһиэхэ кэлэн эрийдиннэр эрэ диэн буолбатах. Кыра оҕо эрдэҕиттэн оҕо телефон доверие диэн тугун билиэхтээх. Сөп. Онтон былааны бу бүгүҥҥү түмүктүүр туохпут мероприятиебыт былааны бу саамай кыра саастарыттан оҕо телефон доверие диэн тугун биллин диэн бу маннык хайыыр диэн туох телефон доверие диэн на асфальте рисунок на асфальте диэн конкурс биллэриллибит. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, кэнники сылларга улууска элбэх спортивнай объектар тутулланнар, спордунан дьарыктанааччы, чөл олоҕу тутуһааччы ахсаана элбээбит. Сергей Дьяконов, Тимур Винокуров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.